Listen, my G. I've been in this game for long and I won't lie to you. You feel me? Listen, I know when a girl is kidding, I know when a girl is playing. She didn't love you because of a specific something, because of the company which your dad owns. If your dad is no longer the owner of that company, my guy, I'm telling you fact, this girl will leave you. I know say e no get any time wey be say I fit tell you something, e go stick to this your brain. You go like talk your own. Listen to me. Listen to me, let me tell you. This girl dem no dey for monkey born five too long so. Once you don't have anything to offer, they leave you. You come from USA, come this Naija, you feel like say you no wan wise, you no wan at least get, you know wetin they call akonuche. You no wan dey reason. See as the girl dey look me for club, na because of say I fine. You no fine. I dey like dey honest. You no fine, but you get money. Wetin you expect? She go look you. But the way she dey look me, na true love. But me, I no dey for love. I dey for come and go. I no get time for those ones. See, listen to me, players. We don't do that. And yeah, to be frank, honest with, I don hear you no fit put Frank.